Helo, falle bod rai ohonoch chi wedi gweld mod i wedi gweud yn gyhoeddus nawr mod i am sefyll fel cynrychiolydd i gaderyddio y pwyllgor mae Plaid Cymru yn mynd i gallu gadeirio yn y Senedd am y tymor nesaf, sef y pwyllgor cyfathrebu treftadaeth ar iaith Gymraeg. Bydd newid i'r system lle os bod na rhywun yn sefyll yn erbyn fi o fewn grŵp Plaid Cymru, fydd na pleidlais cudd a bydd rwydd hynt wedyn i aelodau cynulliad o bob plaid gwleidyddol yn y Senedd i bleidleisio pwy maen nhw eisiau i gadeirio'r pwyllgor hynny. A dwi'n credu bod hynny'n ffordd newydd ffres i edrych ar y peth lle bod yn wahanol dyw'r arweinydd ddim yn penderfynu pwy sydd yn cadeirio pwy bynnag pwyllgor a bod hyblygrwydd yn y broses. Dwi'n credu mai fi yw'r person gorau i gwneud y gwaith yma oherwydd o ran cyfryngau. Cwbl o flynyddoedd yn ôl nes i alw am bwyllgor i edrych mewn i sefyllfa cyfryngau yma yng Nghymru. Oedd y pwyllgor wedi cael ei cadeirio gan Ken Skates ar y pryd sy'n nawr yn gweinidog. Ond ddim bwysig iawn i gallu dod â pobl fel Trinity Mira mewn i sgrwtineiddio nhw ar y gwaith oedd nhw'n gwneud, a'r toriadau roedden nhw'n gwneud ar y pryd i bapurau newydd lleol. Yn enwedig siarad gyda pobl oedd yn creu gwefannau newydd, hyperlocal fel Port Talbot, Magnet, a gweld sut mae hynny wedyn yn gallu datblygu. Nes i hefyd galw am yr ymchwiliad mewn i'r siarter y BBEC yn y tymor diwethaf o'r cynulliad mwyn sicrhau bod Cymru yn cael siar cryf yn yr hyn sydd yn digwydd yma yng Nghymru o ran y BBEC ac yn ymgyrchu'n gryf am fwy o gynrychiolaeth Cymreig ar y rhwydwaith. Ac hefyd dwi wedi bod yn siarad yn gyson gyda undebau llafur yn y maes a arbenigwyr yn y maes yn hynny o beth yn y prifysgolion ar hyd Cymru ac mae'n gen i lot o syniadau ar gyfer y pwyllgor pe bawn ni yn cael yn hethol. Dwi hefyd wedi bod yn gweithio yn gryf iawn, fel ydych chi'n gwybod, ar yr agenda treftadaeth, cefnogi undebau llafur yn yr hyn sydd yn digwydd yn yr amgueddfa, ond hefyd o'n i'n rhoi gwelliannau mewn i'r bil treftadaeth y Llywodraeth y tro diwetha ar enwau llefydd ac yn y blaen, ac wedi gwneud lot fawr o gwaith gyda'r sector cyfyddydol, siarad gyda nhw'n gyson ac hefyd ymgyrchu am fwy o gwersi cerddoriaeth mewn ysgolion achos maen nhw'n cael eu torri yn weddol aml ar hyn o bryd. O ran yr iaith Gymraeg, wrth gwrs, hynny wedi bod yn agos i fy nghalon. Pan nes i cael yn ethol cyntaf, o'n i'n llyfarydd dros yr iaith Gymraeg ac wedi gwneud lot o waith ar y mesur oedd yn cael ei gyflwyno gan Llywodraeth Cymru ni sydd yn meddwl fod yr iaith Gymraeg yn cael statws swyddogol yma yng Nghymru. Dwi hefyd wedi gwneud gwaith yn y tymor diwethaf ar sgrwtineiddio'r prif weinidog pan ddath i'r pwyllgor ynglyn â toriadau i'r sector yna, i'r Comisiynydd Iaith yn benodol ac i mentra iaith. A dwi hefyd yn meddwl bod yn bwysig i ni ddatblygu addysg Gymraeg yn enwedig addysg Gymraeg ail iaith oherwydd mae'r ystadegau yn dangos bod ddim yn ddigonol ar hyn o bryd ac bod angen mwy. Yn ogystal â hynny mae safonau sydd wedi deillio o'r bil ieithoedd Gymraeg yn bwysig i mi. Mae angen gweithredu ar y rheini yn nawr a datblygu rai newydd sydd yn gymwys o ran y sector preifat. Ac felly, fel cadeirydd y pwyllgor hynny, byddwn ni'n sicrhau ceisio gwthio'r agenda hynny. Felly, dwi'n credu mod i'n wedi dangos mod i'n gallu gwneud y swydd hynny. Dwi eisiau sialens newydd a dwi ddim wedi clywed bod unrhyw menyw arall o fewn y blaid eisiau sefyll am pwyllgor a dwi'n credu bod yn bwysig i ni cael balans yn hynny o beth. Gweld bod menywod yn barod i gymryd y cyfle i datblygu ei gyrfaoedd a datblygu Senedd ar hyn sydd yn cael ei gwneud yma. Diolch.